Itophiyu gibrinnu xiinxallo taje leellishshanno garinni Itophiyu ontaana sette miiliyoone kuntaala qamade laashshitanno. Gobbanniti qamadete hasatto kayinni settaa miiliyoone kuntaale aleenni ikkitanna hasatto laashshinannihu aleenni ikkasenni gobbanke qamade gobbate gobbayidinni eessitannoha ikkasinni diru giddo hasattonnita xibbunni lemiina onte anga calla wonshate mitte biiliyoone doolaare aliidi woxi hasiisanno. Tenne yannara gobba woxi soorro anje xaaddeenna mitii'minanni yannara qamade lendanna intanni gidi fano baatto baalantera loosamanna arro qole gorsu qamade IFEDRI xaphoomu ministirichi Dookter Abiy Ahimedihu massagonni lattanna gobbate giddo hasattonni sa'ne gobbara qamade soyaate geeshshi mixo amande loosate aanano hee'noonni. Sidaamu qoqqowino gorsunni lata dandiitanno baattora sai diro leellishote arri qamade laashshinote gobbaanni kunni diri goyirera ayetino fano baatto qatume gala fokkote yaanno adawarshinni qamade, hayixe, baaqeelanna addi addi gide laashshate aanano afamanno. Goyire latinsanni woraddanni mitto ikkinohu Alatta Wondi woradirano techo qixxaawonkenni goyirete loosi noo millimillonna hattono qixxaawotenni kayise xa hee'noonni deerri maa lawanno yitannoti techo qixxaawonke illachaati. Ledonke keeshsha. Alatta Wondi woradira noote lemina lamala olluubba giddonni darate roortanno qooxeessubba buna addi garinni woy ispeeshaalite buna laashshitannore ikkitanna 14 alichaamu olluubbara kayinni goyirete loosono loonsanni. Konne dirono ayitino fano baatto qatuntannokki gede yaanno adawarsha mereersidhe addi addi gidinni baatto dibbeenna tenne yannara Yuuriya woratenna shuqunate aanano afantanno. Xaphooma wixu dimboommoti sase kume lame xibbe settaana lamenna bixxille lemiina onte hektaare babbaxxino qaru qaru gidinni sindete, hayxu, baaqeelu, atarunna gaashe wahete xaphi assine dimbe xa hee'noommo deerri shuqunu aana baxxino lallawa fushshine umikki sayikki shuquni geeshsha shuqunu ba''anno hoogate ba''anno laalcho gatisate axxiqaalay ise aana millimillo zamachu loosooti xa loonsanni hee'noommohuna. Manninke sagalete umo dandaa kaima assine ka'ne dikkote oolto qiissate, maatete jireenya kalaqate baalunku manni woyyoo guma afi'ranno gede assate illacha assine ka'ne loonsanni hee'noommo. Ka'nummo woyte mitte baattono fano galata hasiissanno yaannohaati kaima assine hee'noommohu. Koyera hallanyu baatto, rosu minita hattono amma'note uurrinsha noo baattuwa baalanta loosa hasiissanno yinannita amandeeti hee'noommohuna. Woradinke lemiina lamala olluubbanniiti hanqafamaahu. Tenne giddo tonaa shoole olluubba goyireteeti amadantaahu. Eeliidi bunu akkawaawerano buna goyirete yinummoha ikkiha ikkirono bunu giddo wahe loonsanni loosi gaashete akkawaawe bunu ledo amadiisante noo akkawaawera ha'neemmo garaati noona. Umo handate agurummo wote sane agani giddo daddare agure Hamle agani giddo qole dagaaggame sayikkita qole indegena shoolkita qole indegena hancaarsiise hancaarsiisoommoha giggishshe giggishshummo gedensaanni baatto daladdale agure hakkuyi gedensaanni ontikkimeeshsho masmara dare wixa jammarummo. Umihunni qottise, layinkihunni murmure, sayikkihunni giggishshe, shoolkimeeshshihunni boye dare, ximmanase agare, yawu baalemuyyuno giwirinnuno kaa'lae kaa'looshshinni madaabarano xibbe kiilo adhe, baaqeelano xibbe kiilo adhe wixiroommo. Kayinni afi'reemmo yeemmo mince yawu shoyilluu kintaali geeshsha afi'reemmo yitawota iqqidete hedote loose agadhe noommo adhammora baaqeeluyita. Dooramino sircho babbaxxinoha 120 kuntaala abbine dagankera iillinsheenna hattono madaabbaru ledo amadiisame noo mixonke 2995 NPS sircho boorennite ledo horonsi'ne wixu shaffanne xa yuuriyu ledo amadiisamewore 50% mixonkenni 1995 kuntaala mixi'ne 50% aanaati hee'noommona. Ninke wodhinoommoti iillo noonke. Kunni kaiminni umihu mitte wodhinoommoti loonsayi baatto yannate qixxaawa hasiissaate mitte ise ledo amadisiinse mitte hiitti baattono fano galtaakki gede hallanyuyitano ikkito mangistate uurrinsha baattono ikkito hiitti baattono laalcho aa dandiitaati fano galtaakki gede raga wodhinoommo. Hakkuyi gariiti e'noommohu. Isera gobbaanni kayinni layinkiti tekinolojete horonsi'ra ledo mannu laalcho lossate masmaru wixawo gede bushshu shiilo madaabbara lamenka horonsi'rawo gede NPS no yuuriyano hattono dammo bashita gargarate waagete xaggano qixxaabbiyo gari kuri mixonke akaale assine e'nummo gedensaanni kunni gariiti hala'ladu deerrinni noonketi axxeqaalay woradu deerri noonketa 6200 hektaare ikkitaate goyirete loonseemmoti baatto tenne la'nanni woyte wixu diwoy ledo amadisiinse 102% ikkitaate geeshshita gumula dandiinoyi harinshooti noohuna tenneno dooramino sirchono shiqinshe hakkuyi gariiti looso e'noommohuna. E'noommo woyte xaphoomunni 6294 hektaareeti woradinkete koye goyirete loonseemmo yine amandoommohu. Tenne giddo tai dirinni gumulloommoti wona kayinseemmo garinni gutu baatto hallanyuyita hattono babbaxxewo uurrinshara noota mittee latinse ka'ne 6294 hektaareeti gumulloommo xibbe anga aleenniiti mixonkenni gumulloommo yaate. Tennera kaima ikkore wona kayiseemmorichi daganke loosse heeshshose woyyeessate kaima assite wona koyera sindetenni baaqelunni atarunni hayixunni wahetenni hatto amandeeti xa loonsanni hee'noommona woyyo guma yinummo garinni leellishanni noo daganke hakku gara lamme loonsummo ikkiro dikkote iibbileno qannanse dagankeno itte galte dikkote shiqishshawo geeshsha loosiisa dandiineemmo yine ka'ne loonsati leellineemmo xaa yannara. Lame darcho assi'ra woyte lakkote shuquneemmo. Medde shiqqe daanno woyte billawunni dubba amadaakkisi gede shuquneemmo. Wole waa gittaakki gede kayinni mannu eaakki gede foorarchunni agadhe hoo'leemmo. Yawu dooramino sircho wixa yawu balemuunni dooramino gede balemu digaafe aanni noo gari hakkuyi gari horonsi'ne yannate wixu daannonke gede assi'ne madabaru no daannonke gede assi'ne hattee giwaate albano horonsi'ne xiqimese anfoommo daafira horonsi'nanni keeshshinoommota ikkitino daafo isi horonsi'neemmo. Umo masmara darrummo gedensaanni madabara tunge hakku gedensaanni gide tunge hattoo gari horonsi'nanni keeshshinoommo garaati. Qamade xibbe kiilo adhoommo, qamade sinde xibbe kiilo adhe baatto kotakkote giggishshe masmara dare yaw qamadete yuuriya xibbe kiilo daappi xibbe kiilo adhe horoonsire yaw isera mitte hektaare wo'ma loosiroommo ise. Sindetenni mitte hektaarenni loosidhe galtino arso-adere maasansa woyyaawino gari hadhinorira ontaanni iske leyaa kuntaali geeshshaati. Baaqeeluno hatto loosidhe galtinorira modele ikkitinorira doorantino arso-adere gate mitte hektaarenni sajjuu kuntaali geyaati. Hayixuno hatto mitte hektaare woyyaawino gari hadhinorira ximirtasi madaabbara agarte wortino gari shoyillina mittu kuntaali geeshshaati mitte mitte hektaare afi'neemmo ha'noommohu. Gumuno maadaabaruno mittowa weenna masmaru ogeeyye kultunke kawa jawata bashshowiichinni jawa geeshsha lophonkeno leellinshoommo. Wixa yawu balemuunni dooramino gede balemu digaafe aanni noo gari hakkuyi gari horonsi'ne yannate wixu daannonke gede assi'ne Madabaruno daannonke gede assi'ne hattee giwaate albano horoonsi'ne xiqimese anfoommo daafira horoonsi'nanni keeshshinoommota ikkitino daafo isi horoonsi'neemmo. Umo masmara darrummo gedensaanni madabara tunge hakku gedensaanni gide tunge hattoo gari horoonsi'nanni keeshshinoommo garaati. Madaabbara horoonsi'rate albanna badhe gate rahe horoonsi'ratenna gede'natenna ka'ayo gaagiro daganke xa madaabbariweelo ninke manni rosameenna madaabbariweelo masmariweelo mirxi zariweelo diwixawo. Hakkuyi gobbaannino lame sase ge baatto wona la'nayi gede shuqune baatto shaqqishikki diwixawo. Xaye xa wona wona mite qooxeessira la'neemmo gidu dayinni baxxaho xa lemissaale kowiicho la'nayi hee'noommo kuni hayixe ikkehura gadesiino duu'mate akati hee'rawosina kuni kayinni balbanna badhe worate yanna iilla hoogateeti. Xa sajjiina lamalki barri hananfeeti worrayihuna sajjiina lamalki barri yuuriya horoonsi'niha ikkiha ikkiro baatto mulla madaabbariweelo gido itaakkita mannu huwatiyo. Kayi worrayi saate tennenku xeenu fugo leyo amadisiisameenna mitte saaminte alba hige qaafeetootinna hattee gobba ikka hoogiro 100% mazmaru madaabbaru ximmirti gobbaanni wonanku la'ini gedeno baaqeelano hayixeno sinde woloota gedeno shiimicco gaatate winxaanafa ikkiro mazimariweelo wixaakki huneetaati noohuna madaabbaru iimano hakkuyi garaati haraahuna worrayite tennenku xeenu fugileo amasiise madaabbara dihoroonsiriyo mannuna iseeti yuuriyaho beteley xagate noohuna iso worriha ikkiha ikkiro higaaho yitaoti. Sai diri kawa gobbate heeshshote oolto jawa mitiimma ikkite afantanno. Tennerano gobbayidinni eanno uduunne calla ikkikkinni gobbate giddo shotu garinni laashshine ita dandiinanni gidi waagi kinsannikki deerra iillasino la'nanni. Konne diro kayinni tenne waagu oolto gatisa dandiinanni garinni qooxeessaho lata dandaanno aye gidono latinse sagaletenni umo dandaate hixamanyineno loonsanni hee'noonni. Alatta Wondi woradino konne mereersino garinni loosanni afamanno. Dikkote noo oolto ajisha dandiineemmo yinanni gariiti. Kunni loonsoommonni badheessi dinnichi xaa geeshsha lamu kumunna lamu xibbira noohu lee xibbe shoole xibbeeti kuntaali dayi noohu xa umosi dikko assenke taa deerraati. Arso addere noohu dinnicha giddoo fushshitukki goyire aanaho wixxiyo garaati noohu. Koye ikkino daafira xa la'noommo piresentenni qaxxalle xiimbe ha'nummoha ikkiha ikkiro dikko taragaaga'ate looso loonseemmo yitaataati amande ha'nanni hee'noommona. Kalqete deerri daggaati heeshshote muxximmano gargara kowiicho ninke loonse calla dandiineemmokkiri kayinni hala'ladurichi xa kowiicho ninkewa heeshshote muxximmaati yine ammanne hasaambanni hee'noommorichi ninke loonse qayyara dandiineemmorichooti. Konne konne ikkino daafira ninke anganke nooricho qayyara dandiineemmo. Lemisaale hayixu kowiicho no, baaqeelu koye no, sinde koye no, xiqil goomeno koye no, badalano la'inanni koye noona kuriuu gobba dikko iima calla xigganya ikkinore ikkikki ninke loonse woyyeessa dandiineemmoreeti tawoti noona xa baalunkurichira taalo heeshshote muxximma hasaawa dihasiissanno yitaata dagate ledo sumuu yino. Baalunku qooxeessirano daga kuyi gari sumuu yaa hasiissanno. Lemisaale sai arri yannara dinnichu lemiina sette lemiina lamalu birri geeshsha mitte kiilo eino. Xaa yannara koye qooxeessira dinnichu ku'u baattote giddo noohu noo gereereenna kuntaalu lee xibbeeti, kiilo lee birraati yaate. Lamala sette birraati. Konni daafira konne loonse baalunku qooxeessira iillinshummo ikkiha ikkiha ikkiro dinnichu gobba eessineemmo mirte dikkino. Daga loosse heeshshote muxximma woyyeessa hasiissannote. Sinde kawiichi woshshinummoha ikkiha ikkiro xa gobbate gedeno ha'ne hee'noonnihu tenne ninke xa hawadi sindeeti, goyirete sindeeti hee'ne hee'noommotina arri sinderano hee'neemmo yitannotino. Sidaami gedeno hakkuyi gari tonne kume hektaare alee ikkitinota arri sinde hee'nanni gobbate gedeno hala'lado sinde winxe koye diri sinde gobbara sonkeemmo yitaate. Silezi gobbate deerri hakkuyi gari ha'niha ikkiha ikkiro ninke kayi tenne shaqqado baatto amande hee'ne intayi gidi iima beteley heeshshote muxximma hasaawa dihasiissanno yitaata dagate ledo baarante barera taaga tenne goyirete bare hananfe sumuu yinoommo. Baattote loosi jammare marre gide gamba assina geeshsha noo gaappe giddo noorichi aana arso addereteno tikikkilete qajeelsha uune kunni gari hee'noommona yannate baatto qixxeessine qaxxaleyoonni masimaru tekinolooje Giwaate horonsira dooramino wixa daappi yuuriya horonsi'nanni yanna qaxxale shuqunu ledo no. Shuquna hoogatenni sajjoo peresenteeti laalchu ba''aahu. Tenne aana tikikkilete arsoadderete ginizaabe uyineenna shuqunu ledo amadiisame noore yuuriya wodhitaa saate wixunni sajjiina lamalki iske shoolaa barri geeshsha noo yannaraati yuuriya worrayihu. Umi yuuriya andi soostenya wixu ledo worre sa'noommo. Gatewa kayinni sase anga gattaata sajjiina lamalunni shooluu barri giddo yuuriya wore gudanno. Konne amande ka'ne ha'nayiha ikkiha ikkiro laalcho gamba assinanni yanna agibaabete gamba assinanni garinni arsoadderete tikikkilete kulleennansaati hadhanni noona. Massagote widoonni xa hee'noommoti yanna laalcho lossa hoongiro heeshshote muxximma tenne deerri lexxitanni hadhanni no. Ise ikkitanno woyte kayinni waagu lexxa, loonsoonni laalchi waagu lexxa loosidhe galtino dagara mitto widoonni kaayyote. Tenne injo horonsi'ra dandiitanno gede assa hasiissannonke umihunni. Tennera hiitti baattono tekinoloje horonsi'noonni gari massagaano baatto noonsare loosi'ra dandiitannore sharransiisse looso e'anno gede assate looso hala'lino gari lende ea hasiissannota massagaanchimmate deerri tenne sharransiisse massaga hasiissanno. Wolete widoonni loosidhe galtino daga kayinni tayixe loonsoyirichi kunni albaanni noonke mixoyi tonne persentenna hakkuyira aleenni lende e'noommo looso ikkasi ledo mitteenni amadisiinse woyyaawino loosooti yine adha dandiinanni. Kayinni noonke potenshaale, noonke tsaggi la'neemmo woyte lende hara hasiissannorichi hala'laduyi nooha. Xaa yannara hayixe ikko sinde ikkirono hattono baaqeela, atara xururunni loosi'rate hayyo daganke gibrinnu ogeeyye uytanno hayyo amaale adhite ka'e danchu garinniiti loosidhanni noohu. Gibrinnu ogeeyyeno hatto halante ka'e daganke ledo galte hosse amaale uytanna woyyo gumaati leellanni noohu. Iso calla dikkino, lawishshaho bushshu madaabarano horonsi'rate ledo noorichi waaxo agarino garinninna hattono laalcho woyyeessino garinni horonsi'rate hayyo konni albaanni nootenni woyyaabbanni dagganni noota la'a dandiinannihu. Iso calla dikkitino, kemikaale hasiissanno lawishshaho sindete waagi qarrisahona tenne kemikaale daganke shiqishshenke yitanno shiqishshenke iillenke yitannaati jawaante iillinshanni hee'noommohuna. Goyirete gidira adhinanni qorowo giddo jawiidi darga amadannohu waagete xibbi ganeenna gawajjantannokki gede kemikaaletenni gargarano hasiissanno. Xa kayinni insano xa'minanni hee'noonni, Yuura xa horoonsi'ne ka'noonni, waagi kisseenna insano gaa'lita xagicho iillinsheemmo yitanni abbine fushshineemmo yitanni gaa'litanni noona ise yawu hamsa kintaala adheemmo yitaati mixo no. Hellakkote shuqunnannikkise daafira arameeha xagicho hasiiseennanke yawu baalemuya xa'mi'nanni hee'noommo. Xa waage tenne malaatu wossanamino qooxeessira xeenu fugile amadame malaatu wossanaminohu hee'reenna qoqqowono mashalaqqe uyinoommo. Ninkeno qoqqowoho mageeshshiti hasiissaanke, sinde mageeta winxummo, hayixe mageeta winxummo, xagichuno hiikko dani hasiisaho yitaaha yaw hasaambe mashalaqqe qoqqowuno woradu gedeno hasaamboommo. Istooreteno wossanantinoti noonke. Mite xibbe leetire ikkaahu tilti xagichi noonke. Umihunni tenne waagete xisso rai xibbi xa likketenni daanni no. Tinino xeenu bati'reenna xa xeenu rai bati'ranni noo daafira konni kaiminni dagganni no sindete aana. Koye assate umihunni ninkewa kemikaale noonke xa worada istoorete noo kemikaale no. Tenne kemikaale iillishate xa shiqishidhino xa'mo garinni loonsanniiti hee'noommohu. Gattota kayinni xaano hatti calla ikkitaakki daafira qoqqowunni xa'mo shiqinsheeti hee'noommohuna tini iillitanke woyte baalanka iillishate looso loonsanni hee'noommo yitaati nooe. Sidaamu giddo laalchimma ajjaranna heeshshote oolto lexxitara qeecha afidhino yine hendanniti baardaafe, caatenna tambote hala'laati. Mannu loosi'ne intanni baatto iima baardaafe kaasanna gidu ajanna seerimale haqqe batidhanno qoqqowono ikke afamanno. Xa kayinni dagoomu gadadosi afa hanafinoha lawanno. Alatta Wondi woradi Garbicho Kiili olliira afi'noommo baatto loosidhe galtinori baardaafe buqqisse weesetenna addi addi goyirete gidinni riqibbanni nooti jawaachishshanno hexxooti. Bashsho baatto lame higge horo uyitanno. Horo lame higge diru giddo lame higge horo uyitanno. Sase higge horo uyitawo gari noose. Dinnicha loonsayi, loonsa geeshsha hayisso allaa'linayi. Hattee gixooshshete hayisso lalu itihu gedensaanni hattee hayisso lalu ite kaeenna wirrine loonse gide winxayi. Hattee xiqime afi'nayi. Baarzaafe kayi lee diro ofolte keeshshitawo. Ofolte keeshshiteenna hirate e'nayi wote shiima birra hirtawo. Shiima birra hirtayi lalu gudaateno abbitewo. Gidu gudaateno abbitino. Layinkita kokkete anje saada hudi'nayiwa dayino daafira la'ne xinaate assinihu gedensaanni kiilootete worrummohu gedensaanni Baarzaafe guji bayileeti yaannohunni uminke balanxe huna jammarro yaate. Huna jammarre hakku gedensaanni wolu mannino hunaa gede assineenna albaanni hiri dirono wossanamino manni hune agurino, tayixeno lowo manni hunino. Xa tini baatto uurrine hee'noommotino alba baarzaafete yaate. Baarzaafete tenne baatto albaanni wode lemiina onte kume hirroyina me''e diro ofolteenna? Lee diro ofolteenna lemiina onte kume hirri. Lemiina onte kume hirri wote mitte horo diuyitino yaate. Mitte horo uyitinokkita la'nihu gedensaanni wolu mannino xinaate asse gonnete maasa afi'rinohu baalunku baarzaafete aana xinaate asse hunate aana no. Konni gedensaano xa daanno diro Mannu baarzaafe hunate kabbaade xirate asse gale gaabbeeti noohu. Mitu xa lame dikassareemmo, maagare iillite noota mitore adhummokki dihuneemmo yaanno antsaarella noona konni ka'a mannu baarzaafeno hunara galewe. Umihunni xa gobbate kalaqantanni noo heeshshote oolto ledo amasiisse mitte injooti tenne barzaafe kayise hira hoolate. Hakkuyi gobbaanni kawiichi xa la'nanni gidi kayinsanni gidi umisi hirawo waagi lexxa Hakkuyi gobbaannino barzaafete konni ledo heewisiinsanni woyte barzaafe onte lee diro mittu maasi iima keeshshite hirtannohu mittu maasi konni anfannihunni woroo ikkinota daga uminsa hisaawe loosse e'ino. Tennera kayi ogeeyye mini mine e'e tenne hisaawe loonseeti kulloommohu mannaho. Mittu kuntaale lemisaale hayixu ontu kumi lewu kumi geeshshaati. Tenne baatto mitte hektaarenni shiimiccuyi lemoo kuntaala nafa kayinsanni yiniha ikkiha ikkiro xibbu kumi ali birraati hira dandiinannihu. Xibbe kume kayinni mitte terme loonsannihunni hirrayina mittu diri giddo tenne baatto xa sase hingeeti loonsanni. Alba dinnicha loonsoonni baattooti. Xa la'inanni gede hayixe loonse hee'noonni. Mereerohono yanna ikkituro mesinoteno wore loonsannihura sase hinge loonsanni. Konne hasa la'ne ontu leewu dirira qollanni woyte mageeshshi badooshshi mereeroho nooro daga seekkite huwattino huneetaati noohuna ninke woradi deerri kowiicho calla ikkikki eeliidi xa buna loonseemmo olluubba hala'lado olluubba no. Bunu hektaarete afi'nanniha hisaawete worte iso calla ikkikki xa wo'ma maasa gateenna huxxu gede alba kaansoyi barzaafe cimmirenni mannu zamachu hunanni noo qooxeessaati garaati noohuna wona la'ini maasa hala'ladda maasa ciffa giddo nooti Barzaafe hunnoyiti mannu konni gari amareenna ogeeyyeno konni gari amachiinsheenna e'noommote taati. Buna kayinsayi baattora barzafe kayisa, gide kayinsayi baattora weese kayinsayi baattora barzafe kayisanna barzafe hala'litanna intayi sagale ajjayi hadhanni noo daafira millimillo battala kalanqe eeli gade dirinsoommo dagankera. Daganke hattera dirinse saanfummota sumuu yite adhitino. Koye kaiminni barzafe murte gide wixxayi no, barzafe murte buna kayissayi no. Tini aante yanna giddono hala'lite hadhate ikka hasiissaataati nooe. Mitte kayinni sokka heedhaaeti ani Sidaami gedeno ikke daga'yara Barzaafe kayinsayihu moola baattora horo wole laalcho uyitaakkiteraati barzaafe kayisa dandiinannihu. Danne gade latisa dandiinanni kayinni laalcho uyitaakkitera ikka hasiissanno. Barzaafe inte galta dikkitinote, sagale dikkitino. Hirreenna umosinni mirte uyitaahu seeda yanna gedensaanniiti. Woxe hille gide hidhinannihu umisinni gidu hirrooti. Gide loosanno manni hirrooti, barzaafe hirre gide hidhinannihu. Kayi loosanno manni hoogeenna baalu barzaafe kayinsikki kiiro gide hirre woxe afi'ne ka'ne intayi hidhinanni daafira hidhinayihuno barzaafe hirrayihuno ixifeeti ikkaahu hidhine intayiri yaate. Konni daafira barzaafe moola baattora kayisa dandiinanni. Kayinni laalcho uyitawo baattora, buna uyitawo baattora, weese uyitawo baattora, gide winxayi baattora kayinsayi gede kawa qole xaansa sayiseemmo.